Дорогие сахасыр информационный бери анал тахардын көрөгө студия Алексей Семенов үлэлибин маңна бүйінгі беребеттен кылгасык. COVID-19 вирусынан Россияға бир сүкке егертен 404 кеге ылжыбыта беленне. Предпринимателер Гананның логу бир бірген түйерек туынан правительство председателін солбиятшы Кирилл Бычков етнерді. Осколог олары бәдеденіктен дистанционна үйеріққа көстілер. Баниттар катақтан олырынера интернет көметінен Хеленияға табары терден сағаладылар. Тазды диттан келбиттері барыларын аэропортқа берербек келелдер анкета толыролылар онына иккене делі обсерваторға келерді. COVID-19 вирусынан күн бүгін Россияға хәттан артығынша кеге ылжыбыта беленне. Онтон бұл жаң ырыттан балтар артығынша кеге үтерді бейханағыз кеге құмайығын өрітті бәті. Бәлетінен тағы қаранар вирусынан бір сүкке егеттігінші 154 кеге сұтылы бұтын бұхардылар. Устық тұрқтағы жан Ақсаны 11 балығаттан ағуын ағыз кеге бәтті қалан тағыстылар. Антон Илдархан Айсен Николаев республикаға эпидемиология тұрғын тұғынан күніске етінеретін балғай күрдігір үңірап. Білеген әтті кеге үтверен балығаттан тағыстылар. Ағыз кеге балығаға білеген дағаны бар. Ол күні бар тұрғықтары барыларын кенетенге. Бүгін тұң бүн елі құрық өзі жөмі тұжы үтверенлер балығаттан тақсықтыра ден көйдеп. Сұлтай оператор дүрінің ғырынсыты ғыттан кәлбет сақайырын ұлықты оқтырын карантин ғылыр жөнір барлығын көр олар бұд. Кем қанды кәлбетін бар бұдын. Білеген әтті құмаран бұ құрық жөнір самайзер әсені тұтыс баттыр. Тақса қоратынан ғыдялылар, оны беге бартын көремі, білеген хөпті ақы органдар администрациясына пейдінеске ол жанар атар дықты ақтыр. Ол дүріне тәуім, кен ол жаны көтті алты ғыр жанар бары құтталғы ғыдялылар. Тоғады дәқанады карантин бөте өрділі, екен елі ағар дәті жанар бары потенциалына естінегер вирус әйтші ғыдяқтыр өсі. Оның халгетер болықына білеген бұл ғуататан ғалан беге арасиятын регионата кәлбет жанар балын әме көрі өтістебет. Хоғыта бұл бүгін хасырда Жукуска аэропортатын хетті кені балыға келдерді бүтірдік температурала кәлбет жанар. Еті көрдірір бұл білеген дағаны ұғыры беге республика бұтығар кейден сөп. Предпринимателер налогтарын бір бірген түйерер туғынан правительство председателін солбиятшы Кирилл Бычко бұны делаға бастайына қамығыяға көрдіқ бітіне олары тұғылар келдерек бітген Ситарилағ Блас жилеттерін онына үл түмен депутаттарын күттамуньяққа әйтінерді. Манысырға коронавирусынан себәстен жоғыз онын орта бизнеске тұғыламыд Илдархан Ураға кемігер толырылан ерін үйді. Онтон коммунальный өңе хинтелі бірі Ачатар туғынан Сокон Брейгін Госдума келдерділер документға сұрыларынан өскөтін коммунальный өңе оңыруға сыйға қалты тақсы түгенгер төлі бірі қаттан ағық тақты ден ұйылар. Бұ маңның ғылары тұғылары дойды правительствата тұхайтта Сокон күйігер кейлер түгенгер коммунальный өңе бұтыспаққа қачысты вала ақтық толырылықта. Кәхи олықтанар түгенгер бұрыйдақ сәрей өңе хинтелі бірін Ачатықтақ. Бұ көміне сақы сірін аға олық жағы коммуналына қайысы министерсіветін көмөтінен әлбәқ квартиралар жәлері ұрастағын дезинфекция өлетінің далылар. Күн бүгін нұмы бұланнамыдтан тоғуын бірігінің қабан олар олар үләне үйлерге сағалырға барытта 316 управляйша компания күттіған үләлесілдер. Әбәнеттақы 11 орыйонға жоқызкайға, онына жатайға дезинфекцияның тарға анал сересті бұл лабораторияның тұғынан дезинфекция өлеті. Дезинфекция өлеті беге бірге бұл Роспотребнадзоры прокуратураның ғыты бірге ғыты не әбет. Манна кем құғағанның өлі жерін беге сонна еті контролдыр органдарға білдер әбет. Оның беге бағары еті өтіптің кеге барты өйден бөліне күстәқтік республика ғыталарын тұқары. Қазбирді жоқызкайға көтін кәлбет кейіне Роспотребнадзор онына санитарны карантины пүн үләеттерәт күністері түнлері ақсы баққа бәрі келейлер. Таздой дүтін кейлбет пассажирдар тұтатына екіне делі обсерваторға кейлелер. Көтін кәләтда бары тұтатына бәрі кәне ағалар онына анкетаны толырықтақтар. Сихили кәлер материалды. Сарсырды 9 час 40 минуты. Джекускайга Москваттан өсі бір самолет көтін кәлі. Пассажирдар тақса әліктеріне бір-бір келір пұн үләеттері номну бәлім тұралар. Кенлер бұқырды күні түйіне ақсы баққа бары көтір ал пассажирдарын бір-бір келілер. Контрол олықтың оғыттан бәйіне изоляцияланыға барыта 900 чықы кәріңе кеға тарылы бұд. Онтан 105 пассажиры обсерваторға үйпіттір. Россияның рейстерді барыта 200 ағонча рейстерін көрісті бұд. Опсайы 200 бәттердің жаттан тақса пассажир
көрілінне. Дробетін тұрғы мөлтті құрдік температуралақ кейіне аэропорт жететтен тағар баққары тұтатына балығаға ұғалылар. Хоғыта бұл бүгін хасырда Жүкузка аэропортатын хетті кені балыға келдерді бүтірдік температуралақ әлбі чондыр. Еті көрдірір бұл білеген дағаны үрі бігей республика бітігер кейден сөп, бұл аэропортынан дағаны херді қолынан, олеген бігей қаян дағаны бәбетін қарыстанақ бұтынады. Бәбетін қарыстанақ бұтынады, жоң бұтын әгептін әме қарыстанақ бұтынады. Онтан аэропорт үләтігір олар ес суық, олырын эпидемияны ұтары үләні көрді біттір. Сатыры-сатыры суялылар, сатылылар, маныға регистрациялар сертен сағалан, телетрапқа тия дезинфекция барар. Аэропорт білген көнері режимінен үләлі тұрар. Рейстер расписанинан толар олалар. Дезинфекция, уборка режима көрден тұрар білген. Қас көті көтін кәлі кәніттен уборка тәріллер. Маны сәрге тағақы тағы әме тоқтабыд. Аэропорт құрысчуттыра білетелерінен сыл сағаланы ғаттан самолетінен кәлер тағағас 14 бірген әлбә әбет. Доступ на грузовый терминал в настоящее время свободный. Режим работы установлен с 8 утра до 18 вечера. Платный въезд и вход для посетителей отменили. Бәледен әтәққа салғын сұрытын кейінірі правительство тоқтатар көқтақ. Біліңіті федеральный тағамдан маңық сұрудақ кейрелік. Оның республика кәлір жыны бербергіләйіне күскі контролдұр. Қаз бірде пассажир үккен әделі ұстата изоляцияланара ірденір. Біліңіті вирху күтіруқ сұғар бастың нема джиғалыру. Александра Хлопкова, Юрий Осипов, Джоустан Накентиев, Сахасира, Джекускай. Бәғағыңынтен мәң қаңаласылуын 36 сосколатығы дистанционның өйрақ сағаланына бару словия тәрелініне дейін ехетінерелер. Оларын интернет себе әхім өлті, оны тағынан интернет ұтаға тардылы батақ, социалын өтінен көмі джекергеттерге өйрақ сағалатады, дистанционның өйрақ кәмегер интернет сетімін тарды үлетін үтті. Ваша сегодняшні задача – придумать по два примера по каждому столбику. Өйденер? Владимир Ларионов атынан майыр тосколатын биология чұталы Анна Степанова 90 класс үйренетшілергер анығы технологиялары туғанан биология робын арас немаларынан үйретер. Бүгін ұттан дистанционы үйрек бұт сағаламыда 2 күні мен үйретер қылағым оғылыры бары интернет сетімінен қолбанын олырылыр. Бүгі бұллағыны үксе я класс решу ВПР оны WhatsApp көметінен үйлеліпет. Улхан класстар бар өсе консультацияны тар бар Skype тоғана бұд, оныттан қыратық сенбер мәйтер бағылар, қолыбыра бәхе бір ұрок бар болғаны, иккеғы қойтан қолбынанлар, бәйге ол балығыңеттан задания бұдын неделіні бұға ағағыз қалырым бұды. Анна Викторовнаға биология предметігер бұйыл 90 класқа 6 үйренетші, оны 11 класстан 5 оға эксамен тұттарықтақ. Дистанционы үйрек ұроқтыры харсырды 9 жастан сағаланар, оғылыр 30 минуті үлілен барандар 15 минуті сыңен алылар. Майыр Тосколатын 6 класын үйренетшіте Жора Герасимов бүгін 6 ұроққа үйренер. Жеветер үйс үйренетші бит, WhatsApp, Instagram, Skype-ның хорога үлілейді кәпседен. Улуска дистанционны үйрәқті әйіні бағалабыты сколаларынан майы үккер тосколатын майы лицейін аллара бесте қуна пағалысқа үсколаларын білетек қазөп. Маныңғы чуталар әрдеттен беремненен бары дистанционны үйрәқті әйініне анал курстары семинардыра аған үлелергер туғаналар. Улус үйрәғын управленеті эксперт телеком чағыны тәлітені кітті доғы бардыған әлбәқ оғылы ақсатсаны өтінен көмі ғына дейір жекергеттерге интернет сетемен қолбатуға оны қатшығыға үлені ғытар. Білінге тұрғына келінер сүйсшекі күрдік ұғылы интернеті басқа келерінен қатшыдылар. Оныттан абырудыңа кәліқтан нәсі халқы бұлан нақтар. Тек карантин бітерділі басқа болар. Интернетке құлбану оны тұттағын. Компьютердері оны атында өренер анал тәрелері суық олыр, көз қолар ұларсан олыр олыр. Оны тағынан әлбәқ оғылы ассоциалының көмі ғана дейірі ғаларға көмі бұғытынан ағынан өрінен бұрыдуқтанан қатшы үйлете ғытылары көтілдер. Зоя Герасимова, Саха телевидениеті, мән қаңылыс. Жүкузка қора турбаниттары үйімет неделеттен сағалан онлайн үләні сағаладылар. Әдді ас өрмаға ғынлары оны аптекалар үләлі олар бұп олақтырына білігін канцелярскі табарға тия интернет нөңі үлләхен жеға тия қалан беріктерін сөп. Манысерге сол сабылла лігіне білігі тұрғынан үгіс маға ғыттар табара қала тұралылар, үләхеттер олақаның ардыра жегелергер олар өнірі сақастыры телефонынан онына интернет нөңі ұлалылар. Онтан табары тердеген анменен ағаяқ кеймасынан сылжан тарғатар. Бәлетен әттіқа бұ неделі Әліттен ұскол өрін әтшілері жеғол өрінірі өрінір болбыттыра, онын сканселяске табарға сақас бейділен кейлерден тоғыладылар. Қайдаға апрелігі бейіғам науы қалық бұты денір, онлайн денеті интернетінің заяв қалыққа денір, ғуыннанлар, жонларын ұдалуынны ұйтан баранлар ұттан желеріттен күтті ғуыннанлар, онлайн доставка дені тоқ күйдатылар.
Энеганан бу жегалар ордонорга карантинный набор ден даже ордулар. Онна оголору хайдарга ден оньюрдары кытта бу билген надалах тереллери уганнар набору доставкага ден эти үлелен такырат хагалатлар. Максима Мосова атынан Хотугулу Иленге Федеральный университет Джакускай Гаулядир волонтердар ганан устуджоннар кораттергар бир уапсад жене белемнеэта. Бүгіннерген хеленяға баға өтінен көмеліхер бағалақтар пандемия кемер олорор сенен қатшылықтыра. Сейлен Юргиян Горова кәпсер. Мусустар төрдүс күнүттән университет сүрбеһис корпугар волонтердары келдерен сағалатлар. Ректор этитнен манна 200-тен тақса месте белем турар. Ону жа кирен көрек айын. Бүгінгі уапсайға сүйірбе волонтер кирді. Лортан бірдестері Мед институт 6 скорухын студиона Жанна Прокопьева бастығытын волонтер хамсағынығыр кіттір бағатын білдірді. Бұл бүгінгеттен 20-й корпусқа тұқа кейдің бұл пандемия кәмегер. Жанларға көмелі әргеден волонтерство. Бәрге ғалдер көттіғыр? Волонтердар документ олорот сирахтаях болуну тутухар кепсетиге кытталлар медик көрүтүн ахаллар. Манна волонтердардан ураты балыгалар гөлөлөр университет устуджуандар аспирандар онна выпускниктар олороллар. Бүлүнгү тургунан алтын хеттего кидде. Онна бүгүн эме айтып бул комиссия үлөлү келле. Онна эме кире туралар оголор. Те волонтер деген үлөлүздөр бул уапсайтта. Ага, бул уапсайттан уапсая сүрбеттен такка оголу лидер күнайы. Выездной группа лилер, штаб куле лилер, она поликлиника прикрепленная волонтер дош амиваллар. Кунай без машины колен лилер, бигникта. Өрөбүлү деп халер мие чисте бару лилер, провинциянын машиналар. Обсе республикардын экинчи сүрбө бир волонтер бар, 200-тен такса Таджикускайга. Күнгө 100-тен эл бакса япка кирер. Островского 6, Аюнского 20/1. Бул мана список бар, но мана гурелар ту лахтарын заказтылар ниге. Оны бие бартылам барынара ичем берет туттыра. Бүгүн тэ адреске хартык дейт, хар адреске. Пока бу бора бар пока. Онтон волонтердар республикадагы корпустаргар күн аксын маска саңа бар тиете кирер. Республика лустаргар бар, волонтердар штабтаргар уапсая үстүгүнчө маска бар яктак. Мана бирдилен телетелер эмне кыттыгалар окурдук. Бу бүгүн көмүлү кампания. Сүйіс алтын масканы оңырын ұйтты. Өрақ күйілері бағат түнен маска деген ұйталылар бүкіндерге 300 масканы орайонларға тек серектірі. Жегілді үйт маскалар барда ұчаттананынлар орайонларға барар. Бұл құлавыр білген мен тұтан тұрар амма ұлығығыр барақта ақығын масканы беребет. Оны тағынан боллағына бияқы бүгінгі тұрғынан антисептиктер кәлілер. Бүгін Сбербанк күз тұғынша масканы ұйтта. Онтон бұй бүтердері Норуот Фрона Хамсағын көңіліңінен волонтердарға өссі 10 тұғынша маска кілеға. Юрген Егорова, Ильяс Реметников, Джокускай. Онтон аммалуғын амман ақыры нәхелеген қырачанлары кәлер сылға саң ойаңы керектірі. Бүгіндерген нәхелек барылық тақтыра қаса мәсіл ұстата сыралас бұтты росулары олықы керен тас ұхуян бастықы сывайеті түсті. Ұхуян демография ден националы бірек чәрчетінен федеральны бюджеттен үбіләнер тұтуыны Сергей Никитин салайшылақ тұту дирекцията түрінеға. Тәрілті аммалуғығар қағызды әбегі болар, ол күрдік амматағы оғы искусствуатын жерді, бәтінгі адаптивный спорт салатта онына да атын тұтулары үйіттар. Онтон саңа сыбайаты түшпет ұхуяны, бұл амығыдың кетінші жүрбе бір сыл балғаның басты үйгіндігер үліға келдер әктір. Әтті 15 меселек тәдесі әтілеті қаланына, ол күрдік өтін өнестер онында тақы қыл болы тұрысы ұттыра. Мұны дейін әтірбалық бұны националы проект бұғытынан демография дейінден керді программаға. Федеральный программа онынты бұйыл үліті қағалынан әйіл күйін үліға керектақ. Тұн бұл әбек бұлан беті тұғынша 300 квадратныр еннақ. Әтті 15 оғы бұл білінгерді білге бір терапеттер тазды сатын болыр. Тұн бары білер бұл күрдік бұлағына білген националы проекттар ұлыған болғымта ғаджылар. Үліген әттің білген бұл сол ес парығыр береметегер бірті материал кәлін үліті қағалына жәнеті қанады. Улу көйбілөйді әтті 15 сылығар онына бұлың орайына тәрілі біті 9 сылығаран аммыт күйір Нюрба қайысқаннан қайғырдысана Нюрба ұлығығар кәлі. Сегілі кәлір материалға.
Булун районын күхүрүгәтиен лисылжыбыт бир дойдулах пут Семен Сүрскәй ия дойдукемискәлигәр барары тыгынча 942 сыллакка 90 олуньой дергар 35 конугустата 2-ңар тыгынча километр айыннан Нюрбатагы призывной пунга тиен кәлбидә. Республика 12 ыңрыылах үрдүгә хәбетен үхүстердүс ыңрыылах үлтүмән жүгутата хәтті 12 састах Дмитрий Горохов салаячылах сәтті Корсун аянет Семен Сүрскәй келбеннәк суолун хәтті он ағыс сыл болан баран каттан тәлләләр. Отогустуктар дим бияха булунулугар баалар тояха нотуял. Бастан таллахер бургала булун ген мәнәт либәт билактик сиген. Ол кодук бие холоверти кыстыдан ген сирге кадар битгәр. Кодуттан секунда 1 метр лахты ол тиян. Эмие соопута. Тогдан баран беге то соопута генте саскал бинигәндә ни бурга булыр, конечно, кин соотар. А так бу олар айылга олар барыты тылы куху тымны аспыт билер олар. Онан бияха ти улахан усту булбатага. Кулун тутар 15 күнүттен сагаламыт сындылганна хаян бүтер хугар келле. Улахан патриотической вонны идеологической суолталах бүтерэхэн каннык дөтөрөтінен тоқтаубат. Нюрба куартыгар кайхар десанын кыттыла ақтара бухам сахан кенегаскетчакка холубур боларын итенне Семен Сүрскәй атын уетитиге улахан суолталағын әттілер. Учаты етиге бияқа нюрба жонадар хергетігер олар бутын патриотической тіңе етіңе көйет 15 салыгар бир ураты терэхэн болар. Онан беге Нюрба жаны хергете булун жонугар хергетигер десан кытты лактыргар муңрасы окмактал бутын тердебит беге кенлеринен кен туттабыт. Бу курдук улуу кайы билөйде хатту 15 сылыгар онна булун районы терилли бите 9 сылыгарынан мыт күхүр Нюрба кайыхар десаны хүрбе үз күнүнен биетегер келле. Кайыхарынан айын кытты лактыры Нюрба улуухуттан ага дойдунун көмүскө эбиттерге сөгүр элдерин билдерен Нюрба боойуттара сериге бар бут сиздергер гирлянды урдулар. Роман Сайунов, Эдуард Васильев, Саха телевидениете, Нюрба. Бүгінгі сонымыт ити күрдік, сақылытылағы информационы берелер манттан антақ, күнасын бір аңар оны кеағы саңар жасқа тақсар болуға. Жағыт ер олырын күтін ұмныман, чәген болуын, көлші қадері.